Autre chose, c'est le copilote. Alors ce camion, bien entendu, me rappelle de très nombreux souvenirs, puisque c'est le 416 de notre ami Jacques Rigaud, qui a été longtemps l'un des pilotes français les plus titrés, et peut-être au début de l'Europe trial ici à Montagnier, le seul représentant français en camion trial. Il était sapeur-pompier professionnel de métier, formateur des pompiers qui allaient conduire